Bir saatta ótip ketetuǵını keldi, ázizler. Layk basıp, tez-tez qollap-quwatlaymız. Házirdiń ózinde, túnniń ózinde satıp alıw jolların kórsek boladı. Úshinshi etaj, tórt xana, qımbat bahalı, jaqsı remontları menen, jaqsı zatları menen. Bolatın jeri 370 million dep turıptı. Notarius iyul, keshiresizler, iyun ayı ushın barlıq musor, toq, suw, gaz, jek-mek, tek, qullası, hámme rasxodlar, shıǵınlar 1-iyul sánesine shekem sizge VIP boladı, ázizler. Kúnde shıǵa bermeydi, hár waqıtta bir shıǵadı. 22-kishi rayon, 22В degen dom. Hár bir bólimi, hár bir ornı zor, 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 jaqsı jaǵdayda turıptı. 370 million atıńızǵa ótkizip beriw qárejetleri, notarius, hámme, hámmesi VIP boladı. 94 kodı menen 317 74 04 nomerine baylanısıw arqalı usınday ayırım zatların taslap ketetuǵın kvartiranı satıp alıwdıń barlıq jolların qılsańız boladı. Jay alıp satarlar, marhamat, ústinde nanı bar kvartiralar dep aytıladı. Sál ǵana shıdasańızlar, bilesizler, iyul, avgust aylarında bahalar taza dárejege jetip baradı. Solay eken, olar ol waqıttan burın házirdiń ózinde usınday arzanların satıp alamız. Tórt bólme. Keyingisinde kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.